Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík Marc, 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé 78 mottar ejlas Bormar mazé military dinor mazé goto háliya PDF ore zane no raibó hoiyé, NUG re zane no raibó hoiyé Min Aung Hlaing. Bortaniyar mazé kissú maincóre aré iyó goijjé, mani taráre bon goijjé kissú kompani ókkolore. Pakistanottú pelin kinné dé híin daháiye, híin loi maradóro goijjé en hoór kissú zagat. Israilot dhoóñr uggúa hortal óiye, zibáye maincóre eçé hortal goráito, héçe aziya beci hortal óiye. Netanyahu hoódde, zibá furan raza Israilor, át dui felaiyé, híbaye gorá faiyé. Ar endilla Caina, Racia uggúa mikká ódde tolla duniyaiye, duniyair manúic ókkole beca beci sinta gorédde, musibot fottí zonottí, fottí uggúa sorkare ehón dhoóñr dhoóñr bonduk ókkol thiañ di miya di kiniyóre uggúa duwar loi raikké. Dhoóñr dhoóñr jaáñs wagaira ókkol loi raikké, bonduk ókkol loi raikké. Honó muckil óibo ni? Héndilla sains ola ókkole, buzai sinde de manúic ókkole kissú kissú bafer. Sai Konsi óttor asé de military r hókumote 78 mottar ejlasor mazé mazottí ar ekkán minit manúic 1000 fargaraibó hoóddiya hoçé Bormar mazé óttor gonno hogor 1000 fargaraibó hoódde, hítarare saik gorér, hontí aiccós, keéngorí giyós, keéngorí loiyós, keéngorí háiyós, eçé keéngorí foóñiccós gái, iín tin hoódde. Manúic híinoré Rohingya Tatmadaw, ARSA, Rohingya Tatmadaw focák findiyóre furan dhaháit ókkole, furan dhaháit mani, bura dhaháit eriya. Umor beci ói zagói de híinoré furan dhaháit, bura dhaháit, dahasé kumbujja dhaháit hoóde híinori. Añárar zuban ekka federa hísafe, etolla, dahasé hotá hoitó nosai, toó maincé hóbor de. Añára hóbor faiyí de, hóboror mazé diyan tinnan zagattú hóbor diyé. Manúic 1000 zaibo hoódde híinoré Rohingya Tatmadaw focák findiyóre, hítarar dóil gorí hotábattára hoóiyoré, ítarar nam hóraf ói zaibo goi fán goríyoré, dahasé, kissú furan dhaháit ókkole, dahasé giya goríbo en hoódde. Mani, manúic zaibo de híinoré akromon goríbo, híinoré maribó, híinoré dóñk dibo, híinoré zala zulumi goríbo. Lekin manúic ziín furan dhaháit boniyóre goríbo, híin Rohingya Tatmadaw mazé age accíl de manúic, pablike hoói no faribó de ki, iín ehón asé náki, náki nái, hoói no faribó. Hé antasar uore age ziín accíl de manúic ókkol asé, hítarar héndilla mikká, zeén náki Ceng Keceng, Keceng Peni, Ceng Peni mazé dahasé manúic ókkol Bormar, dahasé, spy ókkol dui feçá beccót héçe larái goríbolla, héçe gorilla bútor gua zaiyóre mariyóre dáiyóre aái zaibo goilla, héçe kissú héndilla zaga asé uá. Te héçe Keceng ókkol, Ceng ókkol zibá asé, hítare special training di hítare loi zai, tui zaiyóre hoógguá manúic óile mari agói. Fos gorí taré di feçáibo, taré di feçáiyóre moirottú hoite hoite íte gólibo goi éçe, sek faraiyóre, luwai mura óbot hoite hoite, fok gorí tok gorí hoógguá dhaáit dhúc mari di dáiyóre aigói. hondila dibo de, direct ceng kecengor manúic ókkol zendila héndila. Yíayo híin ítara ót no fa. Dóilla bodóilla manúic ókkol rasta bái aza gorér. Yíayo héndila kessú hórkot goríbo buli hoódde añára hóbor ókkol hoódde fúnir. Bakiyó de asé, onora decóitta farailla ókkol zoór goi de, zará zoór goi hók foódde, hók ókkol faiyó, onorar kahida, sahida, kahida mozin, hoiyó de mozin, goijjó de mozin, goródde mozin, óiye de mozin, zodi zoór goi de óile, onora zaigoi faródde óile, zar zar zagat zatte zaódde óile, kemot táile za no forer. Zai faródde óile zo, saiyó eçe Rohingya Temedor nam dóri, lis loi, héen teen gorí manúic ókkole tuáñrare bóñt dibo, bóñt dile, de asé zala fura goríbo, maribó, dóribo, nam itarar bazai dibo. Yíanottú keure forhez gorí faille, basi tái faille, zalar din manúic ín hondilla óit fare, te kiyal goríba deri yíanore. Ehón farai. Ehón 78 mottar ejlasor mazé Min Aung Hlaing e hoódde beci NUG re maf gorá no zaibo. NUG zibáye niki añár dec báñgi diye en hoódde. Añárar decóre beci nuksan foóñsaiye de héndilla NUG. Híbare rahám gorá no zaibo. Híyar baade hoódde, PDF olare rahám gorá no zaibo. Há, lana kaiya ókkol furan, keceng kaiya kaiya cem mema, héndilla téndilla moin tuin de asé agor, lana kaiya ókkol ziín asé, iínore rasta kúli diya giyé, ítara de asé NCA mazé, mani Bormar military loiyóre, de asé, murailla ókkol loiyóre, hát goríyore, uggúa cacók goré de, tuáñrare añára no maijjum, añára tuáñrare no maijjum, en hoiyóre héçe de asé, maincé, ítara ezzon le ezzon ki gorí faribó? Cacók gorí faribó. Ítaralla fot kúli diya giyé. Ó manúic uínolla fot kúli diya no za, PDF olare. Ar PDF olare modot goródde ítarare zane raká no zaibo direct. Ar de asé, ítarareyó, hontarare, NUG olareyó. Tóile éilla éilla hotá hoódde uikká duró hoóñtte zair, thaim baicca. Héndilla héndilla hotá hoódde hítarar dá fúniso. Toóu NUG olaye guccá goríyore keén nohór, añára Ruáinggare accept goijjí en nohór. Ki nohódde? Añára Ruáinggare accept goijjí, añára Ruáinggare Ruáingga kobul goijjí, añára Ruáinggare nationality diyum, añára Ruáinggare de asé citizen diyum, añára Ruáinggar fúañti táikkum, Ruáinggar moddima yíanore age loi zaiyum, hotá yían nohór. Kiyá guccá no uçédde yían zaiyóre? Guccá kiyálla uçíbo? Ziín goijjé, híin NLD olaye goijjé, ziín goijjé, damic, samic, furan dhahait ókkole goijjé, ziín goijjé, híin lidar kualadde, kualadde hodún foida eci asé de, híin, mane, moloijji, moloir fut, mastoror fut, omuk somuk, damic, híine. Te hétolla bóliyore, añárare aijjó foijjonto hoódde, NUG olaye. NUG olare engorí mariyum, dóriyum, ítarare modot goródde, ítarare añára zane no raikkúm, NUG olare só. Ítarar family uddá dóri loi zargói de hé zagar mazé yó. Toóu foijjonto, ó de asé, ki nohór, hoódde añára ítarare kobul no goríyum en hoódde, ítarare dóri loi zargói de foijjonto, NUG olattú guccá no uçédde, añára Ruáingga sáñt di, en nohór. Ítara uggúa kitab banar, hondilla kitab, zibá Aung San Suu Kyi cúncuni logíl íba. Aung San Suu Kyi zibá niki uggúa ICJ mazé logíl, héndilla uggúa kitab banar. Tará yó basi fare fán, decó basi fare fán, tarár átottí, Borma ókkolor átottí decó no zagói fán. Mani tará yó basi fare fán en hoódde, Ruáinggare genocide goijjé de, Ruáinggare nosol hótom goijjé, nosol furai felaiyé de, héndilla ham goijjé de, éçe bútore NUG uddá sáñt. Toi eçé Arkanor Mok foijjonto. Toi en hoilé hítara ezzon uddá hári no faribó de yián hoi fare de, Interpol ottú beggúnore dóribo de yián zane de, case eddin ne eddin baiyore uçíbo. Toi ei cis iínore zaniyore ítara ki gorér? Hode, aijjó foijjonto taráttu guccá no uçér, ítara hé durottí ar iye, añárare dóille dórok, maille marok. Baade tará Aung San Suu Kyi zibá kitab banai di gil, iínore endilla gorí, toóu dec tók Bormar átot, dec tók, koum íbar átot, e koumor átot, e koum tók, héndilla tók, ói koumor átottú oinno mikká no zagói fán, te héen goríyoré tará ham gorér. Lekin añáráttu kessú damíc ókkol soó, ahát gorí, Allar zibá Kuran asé, híba dóri, híba mozin gorí, héen gorí hoóiyoré, héen gorí goríyum buli hoói, féçe bútor góli, sai, hoddin táki, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór táki, aram kessú, foicá kessú dola gorí loi, baade zaiyóre, dhahaitor loi dola óigoi, dhahait ókkol loi zaiyóre birer goi. Yían de asé, Kiyar Ibarangor, Básafuruc safe, zeéñtte íba decóttu bagi ói gil goi, híbare kessú Bangladecótti dhahait ókkole de asé óre logil goi, dhahaitor giyar mazé. Toi íbaye saádde, hóde aññí suk kaçiyóre hóde sailam de, kessú engorí saiyírar, Allaye rahámot gorók, besara duniyaittú furai giyói, íbar ekkán maincór, maincé íbar hotáre aññí foijjonto foóñsaiyé de ítarare, ítarar hotá hoóidde riya. Hóde suk kaçi saidde, ite te hóde Naisaidongor gáñthir mazé lof failam. Suk kaçi sailé itare hóde aññí Kiyar Ibarangor gáñthir lof failam. Itare sailé aññí Nappurar gáñthir lof failam. Itare 4 mailor lof failam. Itare 7 mailor lof failam. Itare 1.5 mailor lof failam. Mani tabbe ókkol iriba fottí gáñthiye gáñthiye zedún tabbe ókkol dekór, hóde itare de Boli Bazaror gáñthir lof failam. Itare Hazi Billor gáñthir lof failam. Toi e tabbe ókkol gáñthiye gáñthiye ziín eçe asé, aiccíl, deikkíl, sinnil, manúic ín beggín hoçé e furan dhahaitor faáñçor mazé. Buijjó né? Zettór mazé bóle ibá giyé, ibá zettór mazé, ibáre dhahait ókkole dola gorí loi giyé, tuñí uggúa en dami manúic, añárar fóti aiyó zo, saádde zettót tui tarare deikké, ibáye bóle asímetik diyan bodoli félaiye. Borma sorkare en gom de, Borma sorkare koumoré bicí ador goré de, einla kosúri goró dudda, koumoré no mare de, koumoré ador goré de, hotá iín dhahait ókkole, tabbe ókkole loi zaiyóre, gáñthir mazé loi zai foóñsai diyé goi de. Toi gáñthit loi zai foóñsai diyé goi. Ibáye de hoói fare, uitar feñzor mazé sailé Panasonic recorder, itare eçe sailé siñçí, ite siñçí lekér, uite recording gorér, uite wireless dóri táikke, ibá bútore bútore suke suke beggún sai félaiye. Ek sátor bútore dekér de manúic uñínde, hotá iín de hóde Bormát zaibói, mottí dar telifón gorá no foribó. Baade hotá zettót ibáye ulda ulda hoó cúru goijjé, baade hoódde fusár gorédde bóle, hóde toi tuñí eçé kittá aiccó, mor hame mui aiccóm de, tuáñra eçé moré dóri loi aiccó de. Beceraré abbar Bormaye tolob gorí hoódde taré Foira bazaror ente aitó hoó, itare hoódde moris kétir mazé aitó hoó, moris kétir ta dóijje bóli hoó. Goi goilló, hoiccé abbar kiyá, eçé dekédde beggín tabbe ókkol de. Furan dhahait ókkol de, beggín tabbe ókkol de dekédde. Zai hók, mol en hoitó saidde ki, zettót añárar bútore yó héndilla bútore bútore tabbe ókkol góli táikke de asé. Toi tabbe ókkol, samic ókkol, damic ókkol, hoto gáñthir hoto dóilla foriso tabbe ókkol góli góli rengot giyói bicí assómot foóñiccói, 1 bosór 2 bosór udda háiye, de asé Israilor Netanyahu, Netanyahu dóil, mane, 1996 lota bóle Israilor Netanyahu hoódde íte hókumot gorédde, sorkar gorédde, hoçé giyar mazé, nani ki nam hoó, Israilor mazé. Te yiántu ikkini goríyore sodor bodor mikká, taré zettór mazé edin na, uggúa de asé, ite mariyore taré zettór mazé bicí nuksan goijjé, íte resign di félaiye, íte ham eri di félaiye, eri diyore ar zonoré tíya gorai diye. Toi ite abbar kucíc gorédde ki, añáttu eri no don accíl. Aññí abbaró hókumot, ite bóle abbaró hókumot loibolla. Toi kissú manúic dola goríyore uzor dedde. Hotá buzón né? Te baki raká héndilla ya, onora kucíc goró, Rohingya Time Dollar kucíc goró, ziyán niki ekkán monti sajis banaibar asé, yián ekkán sajis no óibolla, ar asé, onora nizore nize pakka óibolla, aró momikka mozbut, purbur mozbut óibolla. Bol tuáñra basi tái faribólla, Bormar loi lorai gora no forer. Hone hoiyé de Bormar loi lorai goitto, Bormar loi lorai goi, bas, dol ói mozbut táko, eddin hamot goliba. Dol óiyore zeto mozbut óiba, eddin hamot goliba. Din uggúa aibó, edin tuáñra banai gori tiyai roiyó diya, 2, 4, 5 bosór. Yíanor mazé udda, wallahi, Rohingya koumor izzot asan suñi bana tiyai roiyó de yíanot. Kissú ducmon ókkole bafer, e kiyá, endilla goríyore alafura gorí baade ógene itarar mukót mazé háñci, Ítara fáñci no hár ká, fáñci há, ítara perecanit ká nái, éilla uggúa buzé. Allaye rahámot goillé bondaye ki goríbo, sane de faillé taraye ki goré, atai maye, hóraf goillé yó funte dóai der. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.